Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a huda amma ba'du. Bapak Ibu sekalian rahimakumullah, mari kita bersama-sama yaitu memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan karunia dan rahmatnya kepada kita semua. Salawat serta salam semoga selalu tercurah kepada junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta para sahabat dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Bapak Ibu sekalian rahimakumullah, kita mengimani dengan apa-apa yang Allah Ta'ala turunkan di dalam Al-Quran. Allah Ta'ala berfirman, wa nunazzilu minal Quran ma huwa shifa'u wa rahmatul lil mu'minin. Kami turunkan daripada itu Al-Quran, yaitu sebagai obat dan sebagai rahmat bagi orang yang beriman. Kapan Al-Quran menjadi obat? Kapan Al-Quran menjadi rahmat? Apabila membacanya bujur, membacanya benar, benar hurufnya, benar panjang pendeknya, maka Al-Quran itu akan menjadi obat dan menjadi rahmat bagi pembaca ataupun bagi nang pendengar. Oleh sebab itulah kita bersama-sama ingin mempelajari daripada itu Al-Quran. Nah, bila sudah hurufnya bujur, tajwidnya itu bujur, kemudian di hati kita ini kadada rasanya, misalnya rasa manisnya kadada, rasa indahnya kadada. Nah, itu mungkin ada kelainan jiwa sedikit. Ini apa ngarang ini? Wadai roti. Ada nang manis, ada nang tawar. Bujur. Ini kopi. Ada banyu satrop, banyu sirup, banyu satrop nah abang tuh nah. Itu bila banyak gulanya pasti manis. Bujur. Amun banyu satrop tadi diminum, orang memadahkan semuaan manis. Sekalinya kita minum harau kada manis. Orang memadahkan semuaan manis. Sekalinya kita memadahkan kada manis. Kenapa? Oh, sekalinya sauran garing. Orang sehat, seorang garing. Jadi kayak itu juga kisahnya, berzikir itu manis, bersalawat itu manis, membaca Quran itu manis. Tapi kenapa hati kita kada manis? Berarti kita ada suatu gangguan, ada bisi penyakit. Imbah itu pulang ada orang itu garing, minum kawa, tapi tabulik, tamuntah pulang. Itu garing napa ngaranna? Dimakani muntah, diminumi muntah. Itu penyakit napa itu? Itu asam lambung naik. Bujur. Itu mahnya kronis. Tuntung bajikir
nyambat nang kada bagus, tuntung basalawatan menyambat nang kada baik, orang disambati, orang dicaci maki, itu ngarannya imbah makan muntah. Imbah makan muntah. Siapa itu? Orang kah seorang kah? Itu penyakit. Itu penyakit. Tapi mohon maaf kita ini kada sadar kita tuh bisi penyakit nangka itu. Bisi mah kronis, bisi asam lambung nang naik. Bujur, imbah dimakan, dimuntahi, muntah, dimuntahkannya. Ada lagi orang nang garing itu garing, makan mau, minum mau, tapi bergerak kada mau. Penyakit apa karena? Makan mau, minum mau, baduduk kada kawa, berdiri kada kawa, itu lumpuh. Penyakit orang lumpuh. Kita ini makan kawa, minum kawa, awak sehat, tapi sembahyang duha kada kawa, sembahyang tengah malam kada kawa, itu ngarannya orang lumpuh. Lumpuh di sisi Allah. Mun di sisi manusia sehat, orang memandang silin sehat, gancang pada seorang makan. Tapi di sisi Allah kita sedang lumpuh. Lumpuh lawan satrok tuh mirip lah, sama ele. Nah, itu. Kita lumpuh sekarang ini, tapi kita ini kada sadar bahwa kita sedang lumpuh. Amun kayak ini Pak, makan kada mau, minum kada mau, baduduk kada kawa, berdiri kada kawa, bahiring kada kawa, dipandiri kada menyambung, matanya kada tabuka, muntungnya kada banganga, dikiau kada meherani, hinak masih ada. Tuh napa ngarannya? Oi. Tuh orang napa nih tuh? Hendak mati. Nah, tapi belum mati. Itu sekarat, ya kalau itu sekarat. Biasanya orang sekarat ini bilanya lawas hidup, unang menggaduh muyak, kada mati-mati. Bujur. Ini misal aja nih, misal orang tuh bisa penyakit kayak itu, nah makan kada mau, minum kada mau, dipandiri kada mehirani juga, nah, berbahagia, matanya berpajam, tapi masih behinak. Itu paling lawas nih, paling lawas 2 bulan. Seberataan keluarga mencari tukang tetamba, mintakan banyu supaya apa? Supaya baik, bilanya mati baik, sehat baik. Itu rata-rata sudah itu. Masalahnya kayak apa yo? Kasihan si ampun diri ini gitu ya kalau. Nah, jadi ada orang minta banyu paginya sata ini nah sudah 2 bulan kada tahun apa-apa juga, behinak aja orangnya mau, tapi mata nih berpajam, di kiau-kiau kada meherani juga, parkman 2 bulan lawas benar. Aku minta akan nih bayunya nah, minta lakas napa julon, barang aja. Jadi besokan diandaki di bibir sini nah bajunya nah, imbah sore menelepon naik, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar? Alhamdulillah, kabar baik. Apa julun? Mati sudah dia. Ayo, mati sudah sekalinya, kabar baik dia. Itu perpisahan napa manusia perpisahan orang Islam,
orang Islam sembahyang kada mau, puasa kada mau, menuntut ilmu kada mau, maka itu dianggap sudah sakaratul maut. Mau kita sakaratul maut? Jangan hakun. Ya. Itu sama kita dianggap baluman mati sudah mati berdahulu. Iya, nangka itu tadi. Nang sarabanya kada, sembahyang kada, puasa kada, nang wajibnya maksudnya menuntut ilmu kada mau, maka itu dianggap adalah orang yang sedang sakaratul maut. Bapak Ibu sekalian, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Lalu kayak apa caranya kita ini mengenal apakah diri kita sekarang sedang sehat ataukah sedang sakit? Maka cirinya ada 4. Yang pertama, urusan ibadah sangat ringan. Baik ibadah itu nang hubungannya lawan Allah ataukah inya berbuat baik terhadap sesama. Itu runyuh jalannya tuh nyaman. Nyaman jalannya. Beribadah kepada Allah itu nyaman. Kada mesti nang duduk di sajadah bakatik tasbih itu kada mesti. Banyaknya jalannya ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah benar. Ada nang inya ibadah tuh lewat tapakur, melihat pohon pisang menangis. Melihat pohon pisang menangis. Suara pian melihat pohon pisang menangis. Kita nih, kita. Bukan melihat pohon pisang menangis lain. Ada kita nih kita melihat pohon pisang kita nang menangis. Bisalah kita merasain diri kita nih menangis, kita melihat pohon pisang itu. Kenapa yo? Karena kita kalah lawan pisang. Pisang itu daunnya manfaat, buahnya manfaat, tongkolnya manfaat. Pisang. Lalu bandingnya lawan diri seorang, duit kone bermanfaat lah, awak kone bermanfaat lah, ilmuku bermanfaat lah, tenagaku bermanfaat lah. Bila kada kawa keempat-empatnya ini, maka aku sudah di bawah derajatnya pisang. 1. Nang kedua, orang bakas membaca kasidah itu burda. Apa ngarannya Ja'at li da'watihil ashjaru sajidatan tamshi ilaihi ala saqim bila qadami. Pohon hakun datang lawan Nabi kada bebatis. Suah melihat pohon bebatis, tapi inya dipanggil Nabi Muhammad datang. Pohon kesini. Inya mau datang. Pohon dipanggil Nabi Muhammad supaya beparak lawan Nabi. Hakun pohon beparak, hakun pohon datang. Padahal pohonnya kada mempunyai dua kaki. Bakallah pohon to kada. Inya dipanggil Nabi untuk dekat kepada Nabi. Hakun pohon itu mendekat. Nah, ada kita mempunyai 2 kaki. Tuhuk Nabi Muhammad mengajak kita. Tuhuk Nabi Muhammad itu menyuruh beparak lawan sidin, dan ternyata kita kada mau dekat juga lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Buahnya maka kita makan terus. Pohon tuh lah, buahnya banyak nang kita makan nih. Sekalinya pohonnya beparak lawan Nabi mau. Ada kita nang berisi 2 kaki kada mau beparak lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kemudian ciri diri kita sehat, bahwa kita kenyamanan dalam ibadah itu dirasakan Allah Ta'ala, kenyamanan ibadah itu. Nah, contoh dulu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ujar kaum misal, ini misal Jepang lah. Nah, ada kita ini kan belajar ilmu tauhid. Artinya Allah Ta'ala nang maha berkata-kata, Allah Ta'ala nang maha mendengar. Ya kalau kan sifat 20 toh. Allah Ta'ala yang maha berkata-kata, Allah Ta'ala yang maha mendengar. Jadi si Bilal itu bepandir hayya 'alas shalah, itu kalamnya Allah. Kemudian aku ini mendengar, berarti aku ini dapat hadiah dari Allah. Banyak kayak orang nang besi talinga gana pada kita kalimbitnya dikiau toh pian bisalah mengiau sapi di kita talinganya toh. Sualah ngortanduknya nah. Kiau hangarnya sapinya kan mau kan mihirane juga. Padahal gana talinganya pada kita. Tapi Allah kan memberi hadiah. Ada kita nih, ya Allah harus saja talingana. Hayya 'alas shalah. Datang kita. Kenapa? Kita merasa dapat hadiah. Hadiah kenapa? Hadiah mendengar, nang didengar itu bagus. Nang kita dengar tuh bagus, itu ngarannya hadiah dari Allah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. La ilaha illallah, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nah itu ngarannya kita dapat hadiah dari Allah. Lalu biasanya orang dapat hadiah tuh senangkah, sedihkah? Hai. Oh orang dapat hadiah tuh senang gak katakan? Nah pasti senang. Apalagi nama hadiah ini laki, karena biasanya memberi duit banyak. Dibari 1 juta lawan 10 juta, mana 2 himungnya? Pasti enak 10 juta nih tuh. Ya kalau, nah ini sebagai contoh. Jadi bilanya kita ini di dalam melakukan ibadah itu kada diberi Allah Ta'ala keindahan dan kemanisannya, berarti kita ini masih orang nang sakit di sisi Allah. Kemudian yang ketiga, kita wajib mempunyai sifat merasa rugi bila ketinggalan dalam urusan ibadah. Yang keempat, kita harus menyesal sedalam-dalamnya bila urusan ibadah ini kita ketinggalan atau keluputan. Bapak Ibu sekalian rahimakumullah. Di sini kita lanjutkan metode pembacaan tata cara cepat dalam urusan membaca ini Al-Quran.